Mamistahay guys, attack na sila guys. Mamistahay guys, attack na. Mista na sila guys, mista guys. Guys. Kulibaw na sila, kulibaw. Mista sila, mista. Mista na sila, mista, kulibaw no. Attack na guys, abot na sila guys. So, sinagtao si Jul pa. Pero ba sa kulibaw? Daong na ni. Siya may nag-info daw. Happy pista, boss Idon. Ngaon namin guys, sila oh. Babal ako salin. Galaw damo ng bilwan sa kulibaw na arpa. Napaisa oh, sagal na. Manami pangaon. Nololo, busog na nololo, trust nololo. Ang saling oh, Rimley Athletes. Happy pista kulibaw. Salamat boss Idon. So guys, uli na guys, busog na. Nagkiyang-kiyang ang saling oh. Uli na, busog na.